turagukengurukiye cyane mukama, turagukengurukiye cyane nyaguhora ku ngoma, turagushimiye kuri Imana igira neza, uri Imana itabara, uri Imana ibohora, uri Imana irenganura, uri Imana iturenza abantu. Turagushimiye ku buryo bw'umwihariko ku bw'uyu munsi wa kabiri turi bazima, iri genekerezo rya 28 twabonesheje amaso yacu, ku kwezi kw'icumi twagaritsemo ibirenge byacu, umwaka wa 2025 uduhangarijemo wowe ubushobozi muri byose. Nta wundi wo kudushoboza ngo tubeho, ni wowe Musa. Nta wundi ari umugabane wacu, ni wowe Musa. Nta wundi ari umuhesha w'umugisha wacu, ni wowe Musa. Amaraso ya Kristo yoze atagatifuze atyorore buri rugingo rumwe rwose ruri kuri twebwe ubwoko bwawe, duhuje umutima muri uyu mwanya, aho turi ku mpande zine z'isi, mu bihugu turimo, mu ntara turimo, mu bihe turimo byose, kama uhawe icyubahiro. Mukama uhawe icyubahiro, mukama uhawe icyubahiro. Izina ryawe ryera ndaribe muri twebwe, ububasha bwawe bugaragare muri iri jambo, impuhwe zawe zikorere kuri twebwe. Ndasengera abakristo bose bahurumbira kandi banyotewe cyane ijambo ryawe, abariko baraja kuburana baburanira, abariko baraja kudandaza bagirire neza. Abagwaye bakize, ababoshe babohore, abarushe baruhure. Twereke mu maso yawe hera tubone kuruhuka mu mitima yacu. Twereke mu maso yawe hera tubone kugira ubwenge. Twereke mu maso yawe hera duhabwe amasezerano. Nezereza twebwe abasabyi bawe dawe, nezereza twebwe ubwoko bwawe bukiza. Duhimbare, duhembure. Yesu Kristo umwagazi w'Imana, Yesu Kristo umwami w'abami, Yesu Kristo umukiza w'abagwayi. Wowe tukurosa atanyatsi dusubira kwiyabira, wowe tukurosa atacangiro dusubira kwiyabira, wowe tukurosa atagahinda dusubira kugira, wowe tukurosa atabimaramare dusubira kugira. Ninahazwa cyane mu buzima bwacu Yesu, ushimagize cyane mu mibereho yacu Yesu, kuko ataco tuzobura turi kumwe nawe. Mutima wa mweranda nazabane natwe, azaremo ibintu bishasha muri twebwe, aduhe igikundiro, aduhe gutsinda, aduhe kwerekwa, aduhe koroherwa. Marayika b'ijuru badukikize, barinde ibirenge byacu gutsitara. Impande zose z'ubuzima bwacu twihemburishije urukundo rw'Imana. Turahiriwe kuko turi abana b'Imana, turahiriwe kuko turi basamuragwa ubwami bw'ijuru.
ukomeze utwuzuze n'ubuhigwe mu kutuyagira ijambo ryawe, tumenye ibyo gutunga ubuzima bwacu n'ibyo kubutunganiriza. Mu izina rya Yesu Kristo duhabwa umugisha n'umugwiza, ubutsinzi n'ubudahangarwa bituvogere kuko twarahezagiwe. Amen. Nuko rero nongeye kubaha ikaze bakunda wo mukama muri umwanya mwiza w'ijambo ry'Imana. Turi mwiza mu byo gusenga dukoresheje gusoma ijambo ry'Imana, dukuza ko Imana igaheza ikaduha umugisha n'umugwiza. Turacari mu gitabo ca kane cyo guharura canke iharura. Inyigisho ariko ni 129. Avuga ngo ibizotunga abalevi. Tugeze ku murongo wa 20 mu kigabane ca 18 c'iki gitabo. Ngo mukama abwira Aroni ati, nta ntoranwa uzogira mu gihugu cabo, kandi nta n'umugabane uzobaronkamwo. Ni jewe ndi umugabane wawe n'intoranwa yawe muri bene Isirayeli. Bene Levi ndabahaye icicumi cyose gitozwa muri Isirayeli. Umva gise abahereza mwuka? Umva gise bande? Ni ntoranwa ku bikorwa byabo bakora mu ihema ry'ibonaniro. Mubyumve, hari amashikanwa y'ubwoko bwinshi. Ayo yantu yagenewe ku paruwasi, ayo yantu yagenewe abasaseredoti. Ariko kugira ngo aze abe umusaseredoti yagenewe icicumi. Ibintu byose ntabwo muri munsi y'umwuka bitangwa mu kavuyo. Ibyo mutanga mu kavuyo nta musaruro mu bibyaza. Ibyo bintu abakuru b'amadini babyumva. Sinzigera mba umukuru w'idini kuko ntibinakunda. Ndi kubigisha ibiri ukuri. Mu bimenya ngo mu gihe Yesu Kristo yasiga imivumo, ntiyigeze asiga umuvumo ku muntu azomenya Kristo. Kandi yaravuze ngo mugende mu bato ngo abo bose bazemera bakabatiza ku izina rya Data, ngo abo bose bazemera ijambo ryanje, muzobabatize ku izina rya Data rya mutima mwira, kandi muzobasigire umugisha ukazobabako. Muri bo harimwo abo nzotora ngo babarotorere indoto, ngo babigishe, ngo babasobanurire, ngo batume imitima yaminyura. Mubyumve, ahora ni ku ngendo ya Yesu Kristo, kuko ubuhereza mwuka butari bugihererekerano. Kandi buri ubuhereza mwuka bwarahererekeranywe ku ngendo ya Eli. Niwe wa mbere yatangwe kubwakira bamaze kuja muri Kanahani. Ubwero muvuga iby'ubwuzure bushasha. Mugazi murazi ko urupfu bapfuye n'urupfu rw'agashinyaguro. Kubera iki? Ngo ukuntu bijejara bagavuga ngo umugabane twaramaze kuwuhabwa, ngo twebwe ntacyo dukomakoma, ngo ahubwo ibyaha bagace babikora abandi babikorera mu misozi, bo bagace babikorera mu ngoro y'umukama. Kuki? Bazi neza yuko ise napfa bazoba bahereza mwuka. Niko bimeze. Burya rero uwo ni wo mwuka w'idini. Mwuka w'idini wakubwira ati, jewe banyigishije ko nintonda mu misa ya mbere nkaja misa kuwa Mungu, ngahereza imperezo, nkabatiza abana. Nibyo bimenyetso by'uko ndi umukristo. Ariko ababatijwe bicana bangana gute? Abatijwe basambana bangana gute? Abo rero n'ibimana iza ikazirikiramo kabaza kayo, mu kukaziturura ntizana na hahandi. Kubera ko iyo wigiga pasiteri, iyo wigiga ipatiri, haba hariho formule, haba hariho urwandiko, haba hariho amategeko. Nogira ugire disene muvuga uti ndagiye kurahira, hari ibintu babanza kukwereka, hariho formule, hari ikiganiro babanza kukugirisha. Mugabo umunsi umukama yabatoreye umwe muri abo azoza nibyo adashibuye bimwe bamuzuza
mugabo amuzanemo ikintu gishasha, icyo twita kuyoborwa n'umwuka w'Imana. Muri icyo gihe hari ibyo usanga musengera yavuga ati gira uko, cyangwa papa cyangwa bishop cyangwa cardinal cyangwa pasiteri nyine akavuga ati yamara jewe, kandi ndabizi neza muzoze mukurikirana. Hariho n'abapasiteri bisobanukiwe baravugisha ukuri akavuga ati yamara sinabwiye umuntu yaragiye gupfa abakagenda kwa muganga kiramwibaza igeni nabi. Tuhari umukristo kuri iyo eglise, pasiteri akajyana n'umugisha w'ijambo ry'Imana, pasiteri ngo akamwumviriza mu nyuma aramubwira ati none rero ntugire ubwoba, utashe kwa so nta kibazo kihari, nta ngorane ihari, uzonezerwa, uwo mubiri n'uw'akanya gato n'uwiki. Uwo mubiri si uw'akanya gato. umwami Yezekiyasi yaravuze mu buhanuzi bwa Yesaya 18 baravuga mu wa 17 ngo kubera ko jewe nari ncuzuje iminsi y'agahimbare, ngo ariko nkabona ndiko ndamanuka nje kuzimu, ngo ariko intuntu yanje Imana yahinduye amahoro. Kikana n'Imana yambwiye ati pfa laguwere kubera icyo kigoma cyawe, kubera iyo ngwara yawe. Uyu mubiri Imana yawuhaye garanti ifise n'icyo uza gukora kuri iyi si. Niyo mpamvu hari ibintu mudakwiye gusenga mu bucucu. Abasenga ni indyarya, abasenga n'abasambanya, abasenga n'imborego, si bose hari abatarapfukamira Bayali. Hari ababikoze mu nyuma baravuga ati Uwiteka turambiwe n'ibi bintu, rero reka tuze wiherahereze wowe nyine. Hariho n'abatigeze babikora, hariho nabo biraririye kuzobako. Ariko aho twese duhora tugabye, duhora ku rugamba rw'ubuzima, kuko Imana ubutunzi bwa mbere yaduhaye n'amahitamo. Uyu mubiri ufise agaciro k'ibyo utegerezwa kumara kuri iyi si. Ukoreshe neza ubusore bwawe. Uwo mubiri niwe uzogufasha kuba umupapa yisobanukira. Uwo mubiri niwe uzofashanya n'umwuka ukazoba sebibondo. Mureke kuwufata nabi uwo mubiri mw'abakobwa. Rero Imana ifise uko yatunganije ibintu. Niba yavuze muri rusange ngo abahereza nkuka, ikavuga ngo abene Levi, ikavuga ngo Aroni, nagiye mbabwira ko umuntu agizwe n'ibice bitatu by'umubiri. Uko ingoro y'umukama igizwe n'ibice bitatu bikuru. Uko hariho kuvuka, kubaho, hariho kuba mu isi y'umwuka, hariho kuba mu isi y'ibigaragara, hariho gusubira mu isi y'umwuka. Ibyo bintu ni ihame. Ngo Imana ikiri Imana y'ijuru n'isi nta kizobikuraho, ahubwo mwige kubana nabyo neza. Aroni Imana iramubwira ati nigende umugabane wawe. Abahereza nkuka nabaha amashikanwa yose. Abene Levi ndabaha 10%. Ngo bene Levi ndabahaye 10% cyose gitozwa muri Isirayeli. No kuvuga umugabane wabo ntibazoja kuronka kuko bigishije, no. Mugabane wabo ntibazoja kuronka kuko badandaje, no. Mugabane wabo ntibazoja kuronka kuko bahawe poste runaka, no. Ariko 10% cyose kizoza mu ngoro y'umukama ni cyawe. Kubera iki? Kuko hari ibikorwa byo mwihema ry'ibonaniro bakora. Nagira mbabwize ukuri, nkunda kubibabwira, kandi Imana izoza guhitera mbere igihugu, Imana izoza guhitera mbere akarere, Imana izoza guhitera mbere, izoza kwema idini, izogwiza abaki abanuzi. Iyo umuhanuzi atavangiwe, kandi umuntu wa mbere burya w'indushi, kuko ababwirizwa kunezereza Imana, kandi iyo unezereje Imana kenshi usanga uruhishije abantu baragutabira n'amakofi. Yeremiya ngo bamutabira amakofi, ngo bagatora ibintu bakamutera, bakamuta mu kinogo, bagaca agenda akiraramira yakitekanira. Imana ikamubona ati Yeremiya wereka kwiyakira, ahubwo ntabaza ndagutabare ndakwereke n'andi makuba ashobora kugushikira. Wa mukristo wumva yuko ushaka umugisha, tuzokwigera usuzugwa cyangwa ucira urubanza umuhanuzi. Niyo uzabana uti none iyo ndushi iki, none nimuzi ko Imana muri Isirayeli ugira yerekana umubabaro wayo, yigaze gutora Hoseya
ari umusore ahubwo ati Ozeya agana kuri Gerigara ariko umumara yitwa Gomeri niwe mumaraya yigurisha ku mugaragaro arenze umutore kandi wowe uramukwa kandi baraja gutanga nanjye ndamugukomera ku buryo bitanga Ozeya ati baranyica ico nikizira muri Isirayeli Imana yambwiye ati Ozeya nibakwica nanjye nzoba ndababonye ifashe ati kuko ico nipfuza nuko babona umubabaro banteye ati narabakunze babindaya bakunda izindi mana nabahaye ingabire zanje bazikoresha ngo Efurayimu irayizi kugwana muratari cyo ngo arishe n'ibigwanisho ngo ari kiragendera abwira abanyamahanga ngo iwacu birisesabiye ngo bahise baramwinjirana none Ozeya kugira ngo Ozeya kugira mwibuke ko ari bo mu Efurayimu ntimukibagire ati kugira ngo inunu yanjere nuvuga Imana niyo mpamvu nababwiye muka widini nuzobasinzikaze ndababwije ukuri nta hantu na hamwe nta dini na rimwe ritari mu mugeni wa Kristo niryo ry'abamizirima nasanze hari ibintu bibiri nigeze kugereranya mwaramujije kwigisha muri rizamu mugabo n'ukuri hari igihe nyine bidakunda ubundi gusoma namwe amaso yo gusoma mugari igihe usoma nyine ugasanga urarenganye ukizera sizo muzoze munyangana mubabarira hari igihe wumva nyene kikina abantu bogisigarana ibizotunga bene ribi nimuzotinye gukorera Imana ibizobatungira hari kizakubwira ko Imana guhamagaye ngo uyikorere usanga ugwiza imyanya yo gusenga no gusoma ijambo ry'Imana gusumba imyanya yo kuja kwidefira hari umugabo yabyanditse w'umunyamerika aravuga umupasiteri w'umunyamerika avuga ngo mu minsi yanje ya nyuma ngo nagiye kubona ko imyaka namaze ku mastade ngo ndiko ndavuga ijambo ry'Imana ngo iyo nari gupfuka amahana ngo nari kwigisha benshi kandi ni umupasiteri yagize urumva ubuhamya ku buryo bw'uko arashobora gusengera abantu ngo na saa munani z'ijoro ngo yaje gusenga nka saa tatu z'ijoro wahaguma yumva abantu bakomenda urucango bashinga intare urya rero Imana izibikora ahubwo ibintu jewe mfisemwe amakenga nabyo ntacira urubanza nibyo byuko bagukora ko baguhuha ukidudura bijya nibibi bishobora kuba bifite imyuka mibi rwose burya si kenshi mukwiye kuza mwihutira gutwara abana banyu ngo bikakwibiganza ngo gira iki ayakwere rero uwo mupasiteri arandika ati imyaka namaze ku masitade kuko hari yemewe cyane ngo imyaka namaze ku masitade nigisha abantu ngo iyo nari gupfuka amahano ngo nari kwigisha benshi ariko rero ngo bagiye kubyandika aryo bandika nyene nk'uko bo kwandika icegeranyo basi cy'ibintu byariko biraho ni conference yagirishije ariko nkajya umuntu nyene asa n'utanga umurage ingabire kuko ingabire ziri muri twebwe ntituzitwara kandi si ngombwa ngo zitorana abana twabyaye ya ushobora kuba ufise ingabire muri wo muguka byara birara gusa ugasanga nk'uwo ari kubyara nk'abana batandatu umwana wa gatandatu niwe ari kuba gutora iyo ngabire yawe musanga abavyaye babiri canke batatu so aba bana b'umwuka aba bana mu bigo vuga ngo amakomera kimwe nimwe mutora mweza mugatorana izo ngabire simvuze ngo nta uko ndabafise ari babiri bamaraso ngo nibo cyanditse ngabire zanje mugabo ndabizi yuko nk'ubu ngaje uri kuraraba ingabire yanje yazana ko byameze izotorana ubundi muntu abana je bashobora kuzoyogako mugabo ndabizi ko hari abandi bantu bazoyitorana kandi nta niyo mbishe nta niyo nyegeza uwo bishaka kwitora nawe se yayitoranye kubera Imana ifishingira kumwete ku mwanzuro ibi bintu rero byabene Levi mu bitandukanye cyane n'abahereza nkuka umuhereza nkuka aragenda sibyo abayumva inyota yo gukunda Imana gukorera Imana kandi akumva ari cyo cyo mu icubahiro burya nta muhanuzi n'umwe ahagurukana n'icubahiro nta numwe nk'ubu nk'umuhungu aja kuja mu seminari cyangwa umukobwa aja kuja mu inovisi batandukanye na jewe nk'ubu ndi gusozera amashuri ikimezo cy'uko wari umuhamagaro wanje numva no kwibera ahantu mu biti hejuru mugabo ahantu sindabe jenyene kandi nibyo ni ngombwa ko ndabana nabona byaye nari byo nikira mbona mu buzima bwanje nabona umenga no haba duhiriwe cyo murima dufise security dasanzwe kandi abantu nkaba ndi kumwe n'abantu benshi sometimes ukamenga nabana b'imfubyi undi mwe ukamenga niki ibintu nk'ibyo mugabe bwo butumwa uwo muhamagaro wari ugoye kuvuga bunije na muhamagaro wo kubaka na n'umuhamagaro wo kwebera Imana nari mfise
umuntu wa mbere agize ikibazo n'uwambaje ati nyuma gweza amashuri nzoja mu buzima ubu Imana iraruca neza nzabona uko nyene bateye banereka mu kazi ndavuga ati reka nkore ndondera ubuzima mugabo ubuzima bwose nagiye mbamwo namwe ndabukugwamo n'ikinyoma c'ubuzima urumva haje usanga bakuvuga ibi nibi ukazamva bavuga ngo ngurye ngo waracike ngo bakwaronaka ngo nejo ngo niyo yari ukazamva wikira ati none kumenga twari kumwe muri adoration kumenga twebwe twaranagiye itabere nakurisigara yuguruye nitarahasigara ibyo ni ibiki aho ngabona ati ubukumi rero bugiye kugokona neza no kuvuga Imana igacirungi ku mugabo ameze nk'igikona sibyo mugabo ameze nk'igikona naye anje bugira tangaje gose muzi nabashingiye naye gusa ngomba kwishingira kuri filme ndiko ndegeranye udufaranga mbandanye filme banzihere ko filme itwara amafaranga menshi mugabo ntaco kibari kiriyo ko niyo ngomba kwigishiriza kwe naye yanje nukasi sigaje ngira nka 2-3 cya gatatu kiramaze kuvamo nukuvuga rero ninje muri bwa buzima bw'urugo mugabo tibuge nari gikona je sinabwiriza ko ndagutunga kukujisha amafire yose agafatwa marembo yose y'ibyishima kugagwa yose kandi ukagerageza kuba hataye marembo y'ibyishima tayari Imana ikavuga ko imwe yabwira imiyango ntabaza ndagutabara nkwerekeye n'ibindi biruhije je sinzi ntabwo ari Imana yavuze no mugabo agera igihe nyene ibintu hagivuga uti nta yindi solution hamwe mbwira Imana ndabikintu wo nkonyikoreza wonyene bwaho uzobukoze abantu bananiwe iyo haboneka nk'umuntu afise nk'umutaye w'umuriyoni cyo geje ariko nisabira Imana kavuga ati umutaye jewe naho no mara umwaka naraburonka nta kibazo akawuma cyaka ushirana tuzora unkorera iki kintu nashaka kubikora n'ubwari akambwira ati wowe nyuma y'umwaka niho nzotangura kubyaza umusaruro ibi bintu yabancakiye mu ntoki nari mfise ubwiye byikuburyo ngira nawe yari kumbwira ati ice cyazira kwari ukwangira umugore nawe benshi waza wumva ngo ushaka ngo mbyare nge mutibaza ngo cyo gihubura mu Kristo umupagani w'indani umwiyarabetse umwe yasaze kubereke abari ingabire y'Imana yakubayemo kandi irazira kwega imivumira kwega kujuragirika birakwega yangabire ukumva ni gwakumva ubundabunda mugatebuka amaramano savyinge n'Imana yaretse abana b'abanyeshuri nk'uku korare nk'uku bakashinyaguriza bakanyugara n'abana Imana ikareka kagutunga ugapfungwa ntiyamere kuherayo kandi muri ico gihe kugaragara ko nibiki ntiwibaze kugenda ukugwayo n'abana b'abantu no Imana yaradaditse n'umutima w'umuryango wanje ubundi je muryango wacu turakundanye kandi dushiranye ko cyane ku buryo bw'uko nawe boshaka kagasembwa kamubako no ico woba cyose ico wowe uri cyose niyo bibiga muvuga mu ngo banyu babatwarira kwinda mukabirukana mukabagirana twebwe iwacu turakundanye dushiranyeko biyavuga ngo marasongo ngo yavyaye umwana ngo urumva ngo umukobwa ngo nigaceceke mukobwa yoza kuvuga ati umungu wanyoneye inda tukabona gusa n'ifoto yuko bariko baragana tumubwira ati terutsana barakundanye Imana iradadika umutima wabihereye kuri dada hamwe atanu umuntu yo kwimvira inka zuzuyuruka ati ndamugurije n'inka itagira amahoro Imana igushaka igutandukanya n'ibintu byose ushobora kwishimira kugira ngo uzovuga ngo kakara agacu uyo muntu rero umugabane wiwe ntabwo ari ba muntu azavuga ngo Imana guraje kugabura kogereza ingene data yambwiye ati burya rero niwe nzosigira umurage kandi basaza bawe tubihuriza ko bose ndabwiye ndi papa ni nukuri kwa Mungu ndakurahiye ntigusare kambibabwire byose byo mugira ukihari sigo bibagiriye cyo umugabane wa ibyo nabyo byo nza gufatwa n'amakarane y'umuryango ndabwije ukuri wasamura go umuryango ibifukunyi byose byo mu muryango biraza kandi babigoye ingene ubumunyakuri hari amaraso baranyegeje ari ubuntu barakwegeye ko baragize bese bamanama kubasamuragwa mwarabyitire ngo n'icubahiro umunsi umugabo wanje bamuhinaye ngo ni wasamuragwa bagandutse ku bavyeyi babo ntihari keraje twara abana kandi abavyeyi babo bari bapfuye mega mu 1996 nukuganwa ngira baragaragandutse mugabo ugiye usiri mu bafasha leta ntumugira bamuhinaye muzi umunsi mukuru wabayikongana hamwe woba wabaye ku bantu batari no mwijuru gusa sugo rubanda kwaje duce hari ibintu jewe ndaba nkumva ndiko ndasosomera n'ubwenge bwanje ibifukunyi byari bitanguye mu rugo nuko ibintu byose byari wowe byaciye biza biraza bikundanira muri we nigajero yararasara yiruka arakubita byanga yuko asezera abantu bamurekeje mu rubanza iyo ngo niyuke bamuhaye ndabaraye sindongeye kugira amahoro n'uyu munsi kandi akitse kuri ko ahari gagiye mu ryari mu 2014 girako cyangwa na 15 naho mugabo mubyumve ngo namahoro nasuye kugira
urugo rwasuye kuba muze mwakira imigabane kandi agenda ababwire ko ari umugabo w'Imana umugabo zose zarapfa kumbura gisigaje imyaka cyangwa ingiro Imana ikirati zamwana byonse mugari Imana zigoye kuzamura nubona intege nke zawe zikurungika gusambana zikakurungika kuraguza ahantu habiri upfumu behama inzokwerohera ingene mvaye mugabo wabamaze kuba igitambo cy'umupfumu kubera iki iyo giye kuraguza irya mbere umupfumu akora igishoboka cyose gutere mwakabuto kazotuma uhorana icyaha ku buryo wamuri igitambo wamuri umwana ayi wamuruza kwishikana kuri shetani usambana no kuraguza ibintu bibiri kuborego bitatu bigo kukwanira ko byose Mana yacu ni ikibazo rero muri icyo gihe Imana yo yibibona ibiza kukubako kandi ugarukira kumangetengete apana kumangetengete ku nkombe ajya ugarukira nyine ku nkombe tinagira ngo iyo none Imana irandovye naringiye none Imana irandovye urumva warugiye ni kuvuguza waguye ku nkombe sibyo none Imana irandovye rero abakundwa b'umukama ndababwiza ukuri ahantu mutahihendera niho hagumije imigisha yayo ahantu n'amadini mugedemu murabe ingene Imana yabigeze ingene kubaka igicani byari bikigize igicaniro cyubatswe n'umuhereza nkuko n'igicaniro cyubatswe n'umukristo sibimo mukristo yisobanukiwe muzorabe igicaniro cya Eliya kandi icyo gicaniro cya Eliya kirukana amashetani icyo gicaniro cya Eliya kigira imbaraga zisumbiza abandi none Eliya niyo gicanye arabahereza nkuko bose niba baranyitse bakishikana kuri Yezebeli ndera afite ubwenge ko Eliya ngo yari afise ahantu ku kanogo y'amapfuka ntiyari uwitishu abandi ntibarabibwami nibara abantu batavogeye gusa bo bategerezwa kwama kubw'icubahiro cyabo mwibuke n'igihe Isirayeli ngo ijambo ry'Imana ryari ryabaye ngumu Imana imaze kubicika bakuraho Ofune na Finehasi bagapfa era agatera apfa yumvise amakuru kumva ko n'isanduku y'Umukama yagiye Ekabodi nacyo cy'Imana kikihari icyo yakoze ni Imana mwibuke ko nabi atanu urupfu yapfuye ko byagenze bavuga ngo kwari kugira ngo izokureho n'agasigarira ko yari yarabipfutse ku ngendo ya Salomo basi Imana nishinyagurizwa iyo yaratse yuko ibyo yavuze harimo amahinyu ugashaka kubikora uko abantu bavuze irakudihisha ubutware bwayo cyo cyubahiro cyawe kugasigara ari gusanasana uzero ngo uragomeri ngo baracecetse bose baravuga ngo Imana ishatse kutwereka iki ngo kwanura ku izina ry'Uwiteka akarongora umusazi yabyara akamutana uruyoya akarugendana akaruhanurana akongera akaza akamucura Imana ishaka kutwereka iki hari ikintu nkundira abayuda n'abantu batarabafeke n'abantu ibintu byose barabyanariza ngaho akwanariza ati ni kubera ko umuntu ariko arahanura nkuko ni gucimanza nico nababwiye Jezebeli sinenda muzi isura ibyo yakoze ndabizi ko ari mwo bibi kuko ndazi ko hari imiryango yatandukanije mbwa nubona umugabo ataye umugore n'abana niyo atomutangwa kurikiye umuntu abayo mutaye cyakamukira mu nzu nubona umusaseredoti akurikiye ikintu kitabaho n'ubwenge bwiwe n'imyaka yize n'uburyo yamakorera cyari y'Umukama uzomenye ko n'ubundi yopfuye n'ari Imana bigaragaje ibyo bitiwe kibi no kumucira urubanza mugabo Zebiyaga bikuvuga ngo aciye atwara indango akavuga ngo avyayize ngo bigenda ugira ko Imana itabuze ico ari karigisha none raba n'ubuzebiya bwiwe nari diplome nari kiyehereje byagenze gute yemegwa yumvikwa n'abantu bangana gute hano bavuga ngo ni imyuka mibi iyo bari imyuka mibi yakoresha gusa nusange aho gashobora kuba imivumo igisokuru kibi sibyo byose byarakwegeranyemo Imana ikabireka mu gifisi kigomba kwerekana niyo mpamvu nk'abantu nk'abo ngubuza ngo ngomegwa nigiki ngo cyo twemeza ngo yuko ngo utameze nka Zebi Bazewi yari nyoko wawe kubona nanje nemeye kuba nyoko wawe canke nawo mamagaye ngo mama komeza ukubitiki kibando kikobeko samugira ubwenge nimutagira ubwenge barabadiye Zebi hari Bibiliya yahagararaga ngiri nacho Zebi byari bitangarerega gusa nta kindi kintu byari bitangara miga kuyoboza Imana inzira ntakagira ikintu na kimwe kibasigira umubabaro ntakagira ikintu na kimwe kibasigira agahinda
mubyumve ngo Imana iri ku kivi iriko irakora, kandi Imana iri ku kivi iriko iratabara, ariko itabara nde? Ndamubabwira genda musome muri Zaburi ya 18 ngo ku munyabwenge Imana igaragara nk'iy'ubwenge. Ku kigorye, ku ntungane, bisigura ko Imana umwanzuro wacu iravuga ngo sinabaremye muri inyamaswa, nabaye amahitamo, nabaye amarangamutima. Niyo mpamvu ababyeyi murera n'ababana, ababyeyi mudafasha abana kwegera Imana mukuri no mu mutima, muri guhomba kandi muri guhombesha abana banyu. Ndibabwije ibyo rero mubyumve, mwongere mubyumve kandi binyura imitima yawe. Abantu rero bafise umugabane, abantu bagenewe umugabane, abantu batorewe umugabane, reka ndababwira abariho, ndabwira ibibaranga, reka manze nigisha ngo bene Ravinda bahaye icicumi cyose gitozwa muri Isirayeli, nintoranwa ku bikorwa byabo bakora mu ihema ry'ibonaniro. Aba bantu iyo bariko barigisha, tuzovuga ngo bigisha bashingiye ku muka w'idini, no, ntazakubwira ngo usenge iwacu, kuko ubwiwe Imana izobimwereka utunenge n'utungonogono tuhari, ariko ikamutegeka kubisengera nimutegeke kubipfuka. Aba bantu mu muhamagaro wabo bazo bafise isaha yo gupfukama bakavuga, Imana ikabereka ibyo bari busenge byo gana, kandi Nyasaye ishobora kuvutura urukabusinzire mu ijoro, muko Imana akakubwira ngo byuko usenge, irukana izo mpanuka, irukana ibyo bigoye, irukana abo bakinzi, kunzi wo watamukinza hari. Uri ku mugabane wa Afrika umukinzi ari ku mugabane wa Australia, muga ku muntu ari karasenga, umuntu yasenze mugabo atagajyanye Imana, mugabo adatahura ibyo ari byo mu isi yo. Kwereka iyo Mana uzoba wayihawe. Uwo muntu nazonanizwa n'ibintu nababwiye nabaye burorero butatu. Umuntu aje mu seminari ngo azomusacerdote cyangwa umupasiteri, sinzi ko nawe baje mu seminari. Umuntu aje muri novisia ngo azoba umubikira. Umuntu azubaka Kristo ukabanye n'abana cyangwa se w'abana. N'umuntu azomuhanuzi wo mukama. Reka mbishe muri ministeri ane mu kubundi ministeri sizine. Kaje mvuge ngaha. Abantu bane ni baba baragwa n'ibintu bisa. Kandi nasanze hari abantu badusungiye ubwenge, nasanze naho ibintu byinshi nagiye nkunda mu Barabu, umwana wabo atangura kugira discernement agitangura kwicara ikinywaza, bamuha ibintu byose muzi ko bibaho, biba bifite ibiplastike byabyo byitwa ngo ni ibicu. Mwebwe mwisongo murabasirimu mufise amafaranga, umwana wonona ubwonko bwiwe umuha inde, nabo barabikora muga mu mwanya muto, babikora mu mwanya bariko barabagaburira gusa babasamaza kugira ngo bafungure. Mugabo namwe ni 24 atari shure. Abana bo muri Afrika, reka mvuga bo ngwa mu Burundi kuko ari byo mbona, burya barakomeye, bafite ubwonko budasanzwe. Umurundi yisobanukiwe iyo kora ibitangaza, bafise ubwonko budasanzwe, uko turi ku kintu kimwe, kushuri kurisha ubwonko, wagere muhira telefone, wagere muhira televiziyo, wagere muhira internet, wagere muhira satellite, wagere muhira byose n'ubwonko buguma burana, ubwonko buguma burana, ubwonko. Aho rero nguru umusirimu. Nukubana iyo mpamvu keshi iyo umwana yakuriye ruguru mu misozi, aho barima, aho baragira, aho bagirana, iyo agize ingabire atabaye atagize ububwa akiga, abo umuntu akomeye. Rero abo bantu baba batandukaniye, uzaja mu seminari aba yumva akeneye gukorera Imana, kwegera ba Kristo, mugaka kandi akaba n'umwubahwa, akaba n'umunyecyubahiro. Ibyo ni ngombwa, agakorera Imana, akegera ba Kristo, akabegereza Imana, mugaka akabamo n'icyubahiro, protokole, nta bukene, ntaki ibyo ibindi bikikorodona, akazofumaza guhangana n'ibyo umuryango akomokamo. Uri umubikira abamva akeneye kuba ari suku, ameze neza, akorera Imana, akayegera, atastress, atanduru, ataki, akorera Imana, ibyo umuryango bakazoza guhangana mu nyuma. Niyo mpamvu mu nyuma yasanze yakantu katamezeko, kandi aho hantu umubiri ntuzoreka kuhakurira.
mugabo mbabwije ukuri burya abahanuzi bamaze gufatwa n'umuka w'abahanuzi narigeze kubashingira inayi umupasiteri yigeze gushinga inayi ntiyarashinze inayi ahubwo uyu mujurnaliste yamubajije ikibazo byavugira arankunda abajurnaliste bijya mwanga abajurnaliste ngo urumva ngo are ngo basobaza ngo are ngo batyoza aho girane niba atagutyoza ntuzomenya kwisuzuma ngo buri munsi wiyeze wame mu rugamba gukuba umwana w'Imana n'umusoko wa Kristo. Pika ni muzoze mubigaye ngo bacije ku rubuga ngo urumva ngo umuntu ngo ni cingenze ngo urumva ngo umuntu ngo yarananiwe ngo none gwage bareki Chimana yagenye kuri wowe nta muntu n'umashaka kirgiturufu ntigikunda nta turufu nimishaka kugikora ntigikunda na bwana na haki kuko bwana ni dada. Mwabyumvise ngakumva yo kwibanira n'Imana atasandura umata urumwe no mubikira afurera wowe reka ndabaze ko gatowe cyangwa reka mbyiceceke umva kumva atagasembwa ataki mbwa nibibaho bajya mujya gusangira kominote bafisha amakaranda bahiga nawe afisha umuhamagaro ngo wo gukora Imana kandi mubwirizwa kuba mubwirizwa gukora kuba umubiri utanawukoresha no gupfuca wipfiruca wikira bwani muzokwige munasuzugura ibintu bituma muruhisha imibiri yanyu mubiri urushe keshurira amacho gituma abantu bakera bararamba mubiri utarushe ukugwa mu budahangago ujya kudakoresha umwana wawe nikosa nawe kudakoresha ubuzima bwawe nikosa nyenyeye kuruhuka ni myiza mugasikwiye kugwira gusomba yo gukora umwami pase nukuvuga iki muga wa muntu uvuga butumwa ababyumva ko abwirizwa guca bugufi imbere pasiteri cyangwa patiri cyangwa musenyeri cyangwa yandi kandi ntagarada zoduzwa ngo aze kuba nka patiri ngo aze kwica kuri ya ntebe niba mutumira ngo ndi mukristo azoza mugabo mwibanga ni wahagarara icyo gihugu even ni wahagarara icyo gihugu ndabibabwiye nakaroni kari Elisa kungendo ya Elisa mwana byagenda Nimona ko bahereza nkuka bose ku ngendo ya Eliya umugore wa Kabu Yezebeli Munyasidoni yarabahenze bose arabwira ngo Imana yanje ngwe witandukanye niyo Mana yanyu Isirayeli ngwe yikomye induru cyo gituma yiswe mu maraya nukuvuga yavunjishije amaranga mutima ngwiyivuze ngo ni nkakujya kwimira bye kubita kwijuru avuga ati bwa undi juru yaramaze kugiba yagurira wa mugore turabarahiye Dabibi na bwani shobora kurgiturufu Imana yasize muri wowe na soni ngo barishikana abahereza nkuka bo muri Isirayeli bose barishikana kwa Yezebeli birakomera bamaze kwishikana kwa Yezebeli birakomera umugabo yitwa Eliya atari umunyacyubahiro yamugabo yagaragara nk'usuzuguritse gose ngo araseruka muri Isirayeli araza acha kukirimba kwa Kamu aravuga ngo mwarahemukiye Imana mwishima kuki icyo mwishima niko mumerera Imana yabahaye ntimuzi ko ari yabahaye ibyo murya n'ibyo munywa n'ibyo mwambara yabikigoye cyari kibakubise ntimwogiye kwishikana kuri uwo mukecuru yabikigoye cyari kibakubise nimwapfukamiye baye nashera ibyo ntacyo bitanga nibiragi gusa mubuke isezerano twahawe no Mose nawe byaje ritebye ntabwo ari jewe pe isezerano twahawe no Mose sibyo isezerano twahawe no Mose ni muri Isaya ngo beri gwigonye ngo ntibivuga ni za 44 cyangwa 45 sinibuka rero ndetse ndabacanganyikisha Eliya arugara ikirere cya Yezebeli uwundi musi Eliya ariko ndababwira igicaniro cy'umuhereza nkuko n'igicaniro cy'umukristo yisobanukiwe kubera ko iyo mihamagara ibiri dasa Imana nibiriki irabapinzanya no nigiye bariko baraje ukamuwaje ati nigiki kizotubuza kuraguza yarabwiye ngo ni kubera ngo muzora ngo bahereza nkuko nzobona bashiriye uvuze ngo muri mwebwe nzobatorera abantu muzorota babarotore muri mwebwe nzo yepuruta ngo ugiye kugira ngo je David ngubuye ngumusaserodoti benshi si bose ndavuze kubera muri bo harimo n'abafise uwo muhamagaro w'abahanuzi mugabo si benshi kubera iki abari itegeko batinya abawufise barawuniga canke basi bakaha umuco abawurose mu paruwase wabo ntibabacira ubanza cyane ntibabirukana mugabo bundi babatinya
ukuvuga rero Imana ikora uko ishaka. Imana ni za 46 tugera ku murongo wa mbere. Ingwe ibigirwamana Beli cigonye, ikigirwamana Nebo cizinze, ibigirwamana byabo babiremetse ibikoko n'inyamaswa. Kandi Imana iyo imaze kubona igihugu cyayo cyatabagaho, iyo imaze kubona igihugu cyayo cyananiwe, irabibabwiza ukuri ati mwebwe mwagumye mwirukira i Beteli. Sibyo? Ni kuvuga burya i Beteli murazi icyo ari cyo? Ni Amosi 5 ngaha. Nimundonderere i Beteli, nimunanonderere ibi mutarabimenya muzokomeza imigisha yanyu ngaha kuri iyi si, muzoja mu ijuru niko koko, mugabo muzicuza. Ngo ariko nimundonderere i Beteli kandi nimuje i Galgala. Sibyo? I Galgala ugomba kubazirikana uja muri Hosea 5. Aha ni muri Amosi 5. Nimuce ni Berisheba kuko abi Galgala bazojanwa koko kugirwa imbeho. Aba ni bande mwibatse? Ngo Beteli cika ubusa, nimurondera umukama niho muzobaho. Ahandi ho yohava haduka umuriro mu muryango wa Yozefu akarigita Beteli atanumwe ari buhazimye. Ngo bahindura ingingo mu rurazi bagaterera hasi ubutungane. Kindi cyubahiro cy'umwana w'umuntu nico gihindura ingingo mu rurazi, nico giterera hasi ubutungane. Abantu zirari Imana ibaha, reka abari bonganira gatoya. Kizakurangira yuko uri umuhanuzi w'umukama, uzohimbagwa no gupfukama abandi basinziriye. Hari umupasiteri undi ufise umuhamagaro nawe wo kubaka urugo, ukaba umugabo wumva unezerwa n'abo ari umugabo nawe ugira umugore w'igisatsi, akumva kumena po y'umwana kugirane ko bashitsi batocisha mu mwigisha urugo rwiwe naciye umutwe nawe umugore wari umusamazi. Uwo n'umugabo yagenewe kuba papa w'abana. Umugore ahicubara umugabo we no mu ntege nkeyi n'abana, uwo n'umama yari bakuru. Ubundi imihamagaro yacu twarayipfangatiranije, kandi mbabwije ukuri n'idini ntigiteguriye kutumugurura canke kuducurangurura. Wapi? Je ndiko ndaraba imyaka yaciye amadini asezeranya abageni, nkaraba umugisha batura ku bageni. Simba hendi yo no musi je wawunyetuye ko navuga ngo umugisha banza muhindura muhinyanyure gato. Kubera iki? Icyana ni Jesu, iyo utitandukanije nacyo nawe kirakunanitse. Kandi si Katolika, si Pentekote, si Anglikane, ni bose. Ni bose. Burya rero iyo muvuga ngo kuja mu mazi menshi, burya bamubanza mumenye ukuri. Ari mu pasiteri, mbere yuko mvuga ku wanyuma kuri uwo muhanuzi, navuze ko ndiko mvuze kuri ministeri zine. Abundi Pawulo ministeri avuga 6 menga. Ari mu pasiteri w'umunyarwanda yashinze bariko baramubaza, ari mu journalist ariko aramubaza. Yanteye intege gose. Bose bwayinjiye mu muhamagaro wanje muganda bico kiganiro wazari. Kaje sinenda muzi kandi barundi benshi baramuzi muganda afise n'indi mu Burundi. Mugabo nkurikira ico kiganiro aba journalist. Yari mu journalist yamutumiye muri ntuze muri yarahameze ahantu menga ni bibliothèque sinzi kwa studio nabyo nzi. Yari ndabiraba live. Ahubwira ati baravuga ngo ntukibana n'umugore. Cyoba ari byo irihe banga wakoresheje kugira ngo bikoshoboka butingene umukozi w'Imana asambura urugo. Yamwishyuye ijambo riri mu bwenge. Ndavuga nti Imana uzi gutanga ubwenge. Aticuza ubona ko ari umuntu w'umugabo w'umushinga ntaye, umuntu w'umugabo w'icubahiro, kandi rero apana icubahiro gisanzwe no gufita Imana. Ndabizi ko benshi nk'ubu musanze mukurikirana ibiganiro bya pasiteri byakoze Imana guca mu munyenga. Mugabo si umwe si babiri bahinduye abagore.
hari igihe byo kwandikira nicyo gituma utofata ingingo. Iryo jambo yamwishyuye riragaragaza neza ugize analize siko yabivuze. Jewe analize yanje nakuyemo ntaco bitwaye. Ni nka kurya umugore wawe yarakeneye ngira kubera mu buriri n'umugabo atakindi tabimugora tabimugora. Mugabo we ngo kubera umuhamagaro wiwe yumva ko abantu bokunda Imana bakanyotega Imana mugakabona ko atabikora wenyene. Waje afata amafaranga yari gukoresha. Mwiriwe murasengana agashima ko muhiri wari waboneka biki wowe muga ntugende widodomba kugira ejo uzogaruke kumufasha ubutumwa. Murumva uwo ibande ko ari umupasiteri ni n'umuhanuzi uwo n'idini ry'urigiyemo nta muvumo ushobora kuhakura. Ndabarahiye gusa ko ari umwana w'umuntu ahindagurika kirazira guca ugenda betema ahubwo amukure ko igice kiri cyangombwa ureke kuguma wiruka umukurikira. Mugabe icacumi cyabwirizwa kujiwe cacumi cyawe atabikwigije atagize ni kubera iki ashobora gutora ikirere cyawe kacuga cyakacugurura. Kujya yari yatoye ikirere cy'Isirayeli yose. Isirayeli baraza nkuko abo mukama ntibabavuga uko bangana. Baravuga ngo bari bene Levi. Mugabo abahereza abahanuzi ba Bayali na Asheri bigigomana bari bafishe. Babiri bavugwa bonyene baramaja 850 mu gisagara kimwe. Aho majana 850 Eliya araza atora n'ukuboko kwiwe arabadiha arabakerera biremera. Bose fite inkuru y'ibintu nawe aritse. Uwo muhamagaro rero sibyo ni umuhamagaro udasanzwe. Umugabane w'uwo muntu ubuva kumana ngo n'Imana imubere umugabane. Nta tongo bamuhaye ryo kurima, nta mashuri amuye ngo aje kwigisha, nta n'uburenganzira bamuhaye bwo kugenda guhagarara ku musozi Garizimu ngo agende ngo kumwogerene. Ariko kubyukuri ni watuma ibirere byoroha kandi bikunda kuki ari connected n'Imana. Kiretse ari we yigomeye kandi iyo yigomeye nawe ntibikunaniza kubona. Oya pe ni n'abantu boroshe kubona ko kubwabo baramaramara kandi ururimi rwabo rukagwa. Rero ngo impamvu babihabwa bafise ibikorwa byo mu ihema ry'ibonaniro. Nugomba ku mutima wanyugwa akugira ikuti uwo muntu arakumviriza. Umva mu ihema ry'ibonaniro ni ekute, kumvirizwa, kugirwa inama, kurotorerwa. Mwabyumvise ihema ry'ibonaniro. Ubundi nk'ubu studio restaurant Komera Kristo ni muzima iyo nayitangura nabanje kuzirikana amajambo nari kuyita ihema ry'ibonaniro kandi nta n'umwe ari kumfata. Nari kuyita ihema ry'ibonaniro nanje ni wambonanira n'Imana nawe niho ubonanira n'Imana. Mugaga cyakora ishyoko bitari ngombwa ngo hadugo hagere koeriki ni muzi batatana bakora rupfu bapfu. Orengo musani wazoko amavugana n'Imana ngwingo tugende. Orengo benera izana inkoni. Nani yarolisi basanze yamye bashoga. Imana nishinyaguritswe. Ngo kandi niyo yonyene ikomeza ijambo ryose rivuye mu kanwa k'umusabye wayo. Ngo gutyo bene Israeli nibazosubira kwegera ihema ry'ibonaniro kuko bohava bacumura bagapfa. Abarevi nibo bazokora ibikorwa byo mu ihema ry'ibonaniro nibo bazokwishura icyaha cyabo. Mwabyumvise ndababwije ukuri sindi kubahenda ntabwo mbabwiye ngo Anita no. Mugabo amaze gusobanukirwa akamaro k'umuhanuzi je ntabwo nari ndabibona ko muri Katolika tarikire munavuga ahubwo ngo ni kubonekegwa kandi mubona n'ababonekerwa n'umubyeyi Bikira Mariya. Urya rero niho hari banga rya Eklezia Katolika. Nabonekerwa n'aberanda nibonekerwa na Yesu Kristo nibonekerwa kandi bonekerwa ridahuriye muri Bibiliya nikigiko abana ndabarayi. Ugasanga ngurumva ngo mama Rusiya ngo yarabonekewe kandi nabizi ngo bari abonkomerekeje. Mugabe yabanatorewe gutera amashugwe umuntu nari kuyatera nka yamana ngahora nziwe nkagusanga ngutera amashugwe. None ko natorewe kuvuga ukuri kw'ijambo uko birivuga ngo abantu banje bishwe n'ukutamenya reka mbivuge nirenganire.
aro ibintu muri mwe ni mu bintu byo mugihe byo kwa Calvin igihe ntuze katolika ariko itandukanye nandi na anglikane nandi madini amwe yagiye avuka burya ibintu mukurikira ntimunabizi muzoze musoma n'ibitabo by'abantu abantu benshi muri mugashe ntimubimenye mugabo ntiyafungwa mwebwe mugaragara afungwa imigisha yanyu afungwa imiyeza agira Imana twumva twugururira uzobukoze twumve wugurura imigisha yacu turi kuvuga ibyo watubwiye uri Imana useruka rukambye wasanze Daniel mugobo gw'intare ngurazizibira iminwa n'izamurya dusange mu buke n'ubuzibiranye ntibutusesekareko dusange mu madenu yazibiranye yari yewe wenyene itukamara turi kwisobanukirwa imigisha yacu aho yaboneye twarahabonye ubu turi kuhayishurirwa ngo wasanze ba Abedinego ba Mishayeli ba Hananiya ubasanga mu itanure ry'umuriro Nebukadinezari atabarohereje ariko mu mitima yabo hariyo ko batopfukamira ikindi kintu na kimwe batorenga itegeko ryawe ngo bopfuma bapfa hako barenga itegeko ryawe ngo bopfuma bapfa bahogwa kuba itegeko ryawe hako babaho bamaze gusuzugura itegeko ryawe ngo umuriro urawuzinya uwutwara ku nkombe kandi uriko wakira mu itanure hashabo ku nkombe bo barakomera bihanirayo n'ibyaha byabo natwe twihanye ibyaha byacu twiyejeje ku byaha byacu mu maraso ya Kristo tubeko rwose Imana isanga ingumba mu bugumba bwayo kuko umaze kugira umwuka wo guhishurirwa agaciro ko kugendana n'Imana Imana ntigusanga mu buhigwe ntigusanga mu ikositimu iragusanga no mu busika yikwambika igusanga mu masako makomeye iragusanga muri nyakatsi ikagusanga mu bupangayi bwakuruhije ikayikubakira inzira zawe zirenga igihumbi ko Isaya 55 yavutse ngo bishyura ibyaha byabo Bibiliya iravuga mu buhanuzi bwa Ezekiyeli ngo igihugu cyancumuyeko ngo gihakora ibyaha ngo ariko hakaba umuntu ameze nka Noha umuntu w'intungane ngo hakaba umuntu ameze nka Yobu umuntu arinda amakuba kubw'itegeko rya rudasumbwa ntiyihebure nacika intege naho byiwe bweze byayangaye ngo hakaba umuntu ameze nka Daniyeli umuntu atiyandurisha ibyo kurya by'i Babyloni by'ibwami ntabwo bisigura ngo nuba umudiplome uzoba utakaje agaciro ku kwambara ntabwo bisigura ngo numara imyaka 30 utararongorwa uzoba utanguye kwishikana uzoba utanguye gutunga umutima ukomeretse ryosha ubuzima bwawe uzi neza ko Imana icitaguhaye bandi yakibaye ku myaka 30 izokigwa ku myaka 70 ku bw'icubahiro cyayikeneye yuko yishingira intaye muri wewe taso Mana ndagushimiye ko nako kantu kambariye nimuticara ngo mwisuzume niki nakoze muri guhomba bwumvira n'izamu gihugu hindurirwa iki isina ongere wuzure mutima mweranda kinigi yacu kumukristo avuga kikijwe n'ibimubabaje n'ibimunanije niyo mpamvu nababwiye mu gihe cy'ukugirane cy'ukuguruza ikirere kiza ku buzima bwacu nagira mbabwize ukuri ko ubunebwe urugara ikirere cyane ngubu n'uburabyumvise n'ushobora kuvuga uti Imana ndakugerageze basi ndakugerageze uwo mugisha uwumbi kinigi yacu kuvuga ngo himbaza Imana mushaha wanje kuko umukama ari muzima ubwiza bwiwe busumba byose Mana uhabwe uhabwe icyubahiro kisigi yaje uvuga ngo narasenze biranga n'Imana aranyika uki kanje kuraguza ndabe uja kuraguza mu busaza ngura nk'urubyaro ugenda uzogenda utarose ntizokikurya Sogenda tarasuku kwatsa umutima ariko kumara imyaka 80 umare 62 18 yigishe gose nzabantu bohanuye abantu bo kwigishije no mu bugumba mwigisha no mu byangiro mwigisha Imana ibasange
kizakuranga ko umuhamagaro ufise uzobamba ingeso zawe atari uko ibifashe inkorerezi zabyo zitagukikije wumva unyuzwe n'ubuzima bwo guhangana n'ibirere wumva kunyuzwe no kubaho kuko sinakaje bazoguprotokora ngo umunyecyubahiro kiretse abahawe umuka wo kugira no kumenya abo nabimana izobagwa kandi ku migabane yose y'isi izobagwa kandi bazoza ari benshi mugabo umwe azoba hari ku mugabane azogirane azokorera Imana azokura ko mugabane akorera Imana kuri uwo mugabane ariko izoba bikenewe benshi niyo mpamvu mugiye taranka ibyo ukorera Imana ntuje kubirondera uja kubesha ngo Imana iravuze ngo cakira itavuze no ivuze ngo mwabasambanyi muragowe bivuga uko nyene ushaka ngo uwo muntu nango witera bwoba hari igihe Imana ibyidakora bikoresha umuhanuzi ngashiziganye none iyo nasi yabwiye ngo nduguti murapfuye muratikiye murahonye ubunyene iyo nasi agatinya ati ndazugira neza kandi bibwire sinja kubaburira ninda baburira bazoba bisubiye ko kandi nawe uzoba kijije Imana yakoze iki yemeye guhana iyo nasi abamutarabagira mu buzima bwanyu abwira ati Uwiteka arakeneye ubukobwa bwawe wanze ubucecekesha imyaka 3 nawe uti noneho mukama narinzi kuno musinya nza kundungikira ubundi amutsa n'ukuri kuwa mbere nzambara ikanzu yera nzoyigera kuko kuwa kane nzanamba imvutano ndi muri etazibira nyagwara kungoma kuwa gatanu ababyeyi bazoba bapfutse bari gukwesha mwami w'abami bikore uri Imana itanani kuri Imana ishoboye byose worawe n'agahungu mwagenda nikagacecekesha wa mwaruzi yavangiye uko nawe gacuza ukagenda ngo kwabe wa mbere w'Isirayeli Sawuli Uwiteka aravuze ngo cakira kajya ngo naka warotuka rutango naroze ngo sheri ngo ariko aranyambika impeta koko kukwambika impeta n'ikimenyetso cyo gukomera kandi ko narishiriwe ni kuvuga ko Imana izoguhoza umutima wawe uvuga uti ntabwo mukabisigura ngo birabaye Imana yo iba yatanguye gukora mugabo ushobora kuyirindira n'imyaka 60 waya ufise imyaka 20 ukarongo ushobize 80 baraje mu gutwaye ibero tunyarutse oya ntabwibone mfise ibyo maye birahagije komeza uyire kandi nawe ugomba komeza waranyeretse kuri Imana pe kusangire ndakwisabiye bwira ubwoko bwa uro nzobitwara ko amabox amazu y'inzahabu bitana by'inzahabu munezero birandaririye mu ijoro igihugu cyiza kiraturorereye mu ijoro ngo kizokwicagwamwo n'abatoranijwe kizokwicagwamwo n'abatowe nayo iyi si ni mukoresha iyo mibiri yanyu mukoresha amaboko yanyu mureke kuyikoresha iby'ubuje by'ubupayi iby'ubusutwi iby'ubushirasoni mwene Sirake 22 yaranditse aravuga ngo umukobwa w'ishirasoni gwateza isoni se ngo gatondoza umutima wa nyina ndavuga ni Imana none ko turabagani ba Kristo ubwo twandi turabakobwa gwisi y'umuka yes aba Kristo mutisobanukirwa mukozi isoni Imana yanabivugiye mu kanwa ka Ezekiel ngo mwarangojeje isoni mu banyamahanga murongo barize tunurereka mugabo itunurana umutima mwiza igacifata nk'ubuhacumuye nk'abandi 10,000 gacifata umuntu umwe n'ukuri atakanovera atamashure atataye atagasura atandimi nyinshi nk'akantu basi nk'aka kabumba no kitwanira akasalave ubundi n'iyani ya kwa Castelo sibyo mugenda ngo bambwire igutoreye bwibanga inana gusanze no mu maku wigaze kuburika imangare kubugaragara kazaho turagushimiye mukaba kukijije bagwaye umugongo na ukengurukiye nyagora ku ngoma ehenge n'ubuhoye amaguru ehenge n'umuhaye ivinza ehenge n'umuhaye urubyaro ehenge n'ukijije kanseri witaka nyagora ku ngoma urakani nazo mu buzima bwacu uri Imana igira neza uri Imana itabara uradukuye mu buhungira udushize mu gihugu cy'amahoro haleluya nyagora ku ngoma bwabibara nkabyo butikije yambare kwiravuye mu kabare ku ngoma bari no ko mutweze yaro kuri kwa Mungu iyo Imana ikakwiweza kavuga ati abakerubini si babagikora kuko mu munota umwe muri zarasogone ngo yari yaravuye ku kagezi yiciye ibigigoma agati yo cyariye tugende
kuraho ikizira mucandi igicaniro ndabwira ikintu kigize igicaniro cy'ubukristo yisobanukiwe kuko igicaniro cy'abasaserdoti coco umva ntikivogeko kandi hejuru y'ibyacu nimugomba genda mucote ko ku munsi byagenye no mu gihe bigenye cagiye mutwara amashikanwa cagiye muja gusaba ibatisimu cagiye muja gusaba kuragana cagiye muja gusabira imisa bapfuye canke guhezagiza bapfuye cagiye musaba amasakaramentu muja kwirega genda umubavu wabo muhumeke neza mugana ugomba gukugwa kwibyonye ukagomba kwitandukanya n'ibigutuma ucumura nugomba kuva muri ubwo buja bw'icaha nugomba kugira umugisha igikundiro umugwiza ekada ingo mwitegeko ingo wandikije ikindi gitabo ndakuraye uzavuga ati wa Kristo ndakiza kuzalireka kwaraborerwa cyangwa sambara muzeze tigeze kurweza kandi baza kwateye telefone umugabo wanje bigatuma antubana nyekeka ko twarabageni we yarasanzwe amuzi sinzi ibyo bari baziranye mu byabo mugananje twari tuze nenda muzi nuko nk'umusaserdoti nyene ajeho abasaserdoti nambe bamye babiruhande kuko je namye ndi ruhande y'iparuwasi nagiye kuba kure y'iparuwasi kayi mujyana ngiye muri Omani namwe nigeze mbakure yaho no saba musakaramentu wapi kandi jewe rero ndi umuntu ari remarkable gose kubera iki apana kubera ubwiza inzobe isi uburebure ikinikeka aho ndi mu baciriritse ndi number 1 nukuvuga ibintu byose by'umubiri bigaragara mu baciriritse ndi number 1 mugabo je ndi remarkable kubera iki jewe basindi umuntu adashaka kuvangana navanganye igihe gitoyi cyane naho Imana niyabyemeye yateye inyisuzuguza bire Mana waranzuzuguje pe bakanzora bakanyugana muri korari nabwo bose bari berenda buraza abana batahari bigigomana ari ubukoro bwa Nyabingo ariko ngo kondira icyo Mana kuko ureke ikintu baterekanije kindi kandi yakora ndi mu kuja kwibizita nikuvuga ariko ndavize imyanya yo kugenda Mana ntuzokimara kwica ndavize imyanya yo guhaguruka kagenda ntuzokimara kwica uzawukoze ariko nkunda Imana uko ntibikora wowe ugacuza bati nukuri pe yavangiwe kada Imana ifise ukuntu ikora ibintu igakora kimwe yategekanije n'ikindi iyo uvangiwe ushobora icera ku giti kiramo reka mbageza aho nini wari umwanya wo kwigisha mugabiza bitubako ibizotunga barevi ibi bizatunga barevi n'iryo soko ry'umugisha kuri mwebwe kiretse mubizanye muhumanye hari bitakiko mugira umwete wo kumva ijambo ry'Imana kwishira mu biganza byayo nukenera umugisha nukenera ubweranda ihani cyaha cyawe niyo wakenera umugwiza gukugwa kw'inyatsi imivumo imikoshi amakarande ubaha itegeko ry'Imana rondera hari ijwi ry'ubuhanuzi kubera iki haba hari ibintu byamaze kwiyubaka yumvira Imana ngo kurungika umumarayika agakorera Yezu Kristo ari Getsemani ngo Imana irungika umumarayika baramukorera aravuga ngo nta butunzi afisemo ishaka ryawe riranguke ikibakiwe mubaza icyatumye atoboka imitsi akava amaraso atangwa narakubitwa ari igiki byo biri mu bitandukanye hari amaraso yavuye yakubiswe kandi abamukubitishije n'aba soserdota bahereza nkuruka uwamuhanaguye mu rugendo muze musaraba ninde Veronica nimba hari abantu barinda n'umugabo ugore yitwa Veronica ngo Veronica mweranda ngo abona Kristo ariko aravirana agenda abantu bose bamukurikira bavuga ngo yacaka ivumaga aho umubyeyi Bikira Mariya inkota yasogose nkuko yabihanuriwe umubyeyi Bikira Mariya yarahanuwe na Mutamba Simeon aramuhanura ati inkota izosogota umushaha wawe none ko yaravuga n'umumarayika akabimuha kubera Imana ubundi ntivogegwa byagenye ko yaravuga n'umumarayika uwo mumarayika bavugana umwuka w'Imana akaba atwikira Bikira Mariya
inda y'Imana kwibungenga Imana bikaba barabaye kubera iki umarika atongeye kuza kuvyuma reka byabereye mu ibanga mugasima we yaratuye nakano ubuhanuzi byo buzohera mugabo kugira ngo beho neza mu byumva n'indeguro icyo uzobureje kugira ngo ntumara umenye ngo Imana kimfite kwa maboko cyo cyatumye umubyeyi Bikira Mariya atunura ku mutima akababara ariko agaceceka ntamena ibanga ntibamubona ariko ararira ariko aragirana icyo gitego Veronika araza mwumvirize atora agatambara ngo aramuhanagura ubundi abahereza nguka n'abami nibo bayobora igihugu sibyo ukaza ubona abantu ko baramuherekeza bamwe batukabagirana bavuga ati uwo mukorako yoba uwo mwereka urukundo yoba yiteranije n'abatwaye n'abami n'abashobora guca bamuyanga nibaza ko cyo cyatumye Simoni bamuyikoreza umusaraba ngo mwakire ariko unashaka bifite insiguro uravye muri barya abantu bari barajanye indeshi inyibarutso kwa Yosefu na Bikira Mariya barya abantu batatu kiye kintu zociga mu misi ya Noel burya barya abantu bafite icyo basigura bafite icyo bagereranya ni kuvuga Veronika aragenda aramuhanagura mu maso kugira no kuri kuvuga ati nshake mfe ndamwereka urukundo n'ugutahura nishake mfe ndamwereka urukundo ngo cyagitambara kicakiza ku isura ya Yesu Kristo Veronika aratura ati Kristo wishushanye mu mutima wanje icyo ushima baricyo shima icyo wanga baricyo nanga umuhanuzi n'umuntu adatinya ngo murambona baramvuga gute baragirana kuko umuhanuzi Imana igufukafuke nta muntu wo gufukafuka kuko ntubuvuga ibiryoshe ushobora guhangara umuntu w'umukuru gusa biyavuga ngo n'ubura ubwenge ndakureka nataniye hano rano bwenge ngo barevi nibo bazokora mwihema ry'ibonaniro nibo bazokwishura icyaha cyabo murumva ni itegeko ntabanduka uko imbyaro zanyu zizogenda zirakurikirana nanora n'uwabazoronka muri bene Isirayeli ariko icicu bene Isirayeli bazogerura ngo kibe ishikanwa bakiriza mu guhereza umukama ndagihaya abarevi ngo kibe intoranwa yabo nico gituma nababwiye ko atantoranwa bazoronka muri bene Isirayeli reka ndabaha agapfindo ndabaha ikibazo none aba Isirayeli nibace bakira kimwe muri 10 hari amashikanwa y'umutima unezerewe hari ikiru c'ibicumuro hariho amashikanwa y'ugusaba Imana umugisha yuko pane gusaba Imana umugisha no kwandikisha ikindi gitabo y'ugusaba Imana ndabiye yarabiye muje kubisoma mu gitabo cya bene cy'uwaranye mu gihano cya 18 ibyabagenewe ibizanwa gutangwa kubera ibicumuro impongano z'ibicumuro amashikanwa ya bose impongano zabo zose ibyiciru ivyeranda ibyageruwe ku mashikanwa ya bene Isirayeli byo baza barakiriza mu guhereza ndabiguhayo n'abahungu babo aha muje kubisoma nucu ufata reka kimwe muri cyo sibyo ugaca ugenda ukagitwara ariya kumuhereza nkubuka kuri Aroni na mwenere Aroni kuko Aroni n'umwene Levi mugaroni yatorewe kumuhereza nkubuka amashikanwa yose aramugenewe mugabo muri bene Levi hariho abene Levi hariho abatowe sibyo kugira ngo babantu z'umukama w'igishije uguruza ibyo birero bakore mu ihema ry'ibonaniro basi nucu ufata cya cicumi ugaca ukiduza ukagitwara ukakirenganya bene Levi sibyo ukirenganije bene Levi ugaca ugitwara ukirenganije bene Levi ukagitwara kwa Aroni mwene Levi azoronka gute kandi Aroni ntabwo agenewe kuza kugaburira mwene Levi niwumva yuko umugisha wawe kuri kicicumi unukuvuga uragenda ukibaramira ahantu kuko wa mugisha wokomotse ku munezero wa bene Levi ama mugabo haciye haza gahimbo kuri bene Aroni ko haje agahimbo kuri bene Aroni nico gituma byoroshe ko agahimbo ka bene Aroni gatsikamira bene Levi bakananirwa muzora b'amateka y'Isirayeli ko byagiye bigenda buryo nuko umunsi niko bimeze kubera iki abantu dukunda kumenyana n'abakuru
abantu dukunda kumenyana n'abakomeye, abantu dukunda kumenyana n'abaseruka bikemera, abantu dukunda mugabo ngo Kristo atume mu bugeni bw'ikana mu bugarire, niko Yohani 2 havuga. Wajyanye n'abigishwa biwasanga urubanza nyine rusa n'urugizene, kandi ntibamusobanukirwa, ntibari bamuzi, mugabo niwe yaritegeza kubaryohereza umuvinyo. Hari abantu mutazi ko ari bo kuryosha ubuzima bwanyu mwatakaje biremera. Hari abantu mutazi ko ari bo bagusanasana ubuzima bwanyu mwatakaje biremera. Hari abantu mutazi ko ari bo baguhinyanyura imibereho yanyu mwatakaje biremera. Mwarihenze gose, sibyo? Nimukenyereze kumekana amateranyo yame yaka ibyo ngako isi ntituzobimara. Abantu mwige kuba kw'ikintu kija ucategekanywa koje. Minevare ija muri direction y'igeshura umwana wawe yigirako. Amafaranga yo kwa muganga aja muri kese y'iryo vuriro wivurijeko. Ariko kuja muri otoko ekore ngo uzoronke permis, uzoje gukora permis ugendesha umuduga, hahembwa uwakwigishije canke mwene iryo shuri nabyonse. Mwige kuba mwebwe mukora ibikenewe, ubyaza umusaruro ibyo mwahawe gukora. Ndabashimiye kandi bari bavugisha, tuzosubira ejo tuzoganira ku cicumi saa 30 imigisha y'ijana na 90. Dawe wa twese ubyagiye mu ijuru, ahagwa icubahiro. Ushimiye kuri umwanya mwiza ubwoko bwawe tumaranye nawe. Hari ibimenyetso byinshi by'uko atakintu na kimwe tuzoburira mu rukundo rwawe, mu bubasha bwawe no mu bushobozi bwawe. Tugire neza uduhezagire, tugire neza utubungabunga, tugire neza udutabare, tugire neza uduteturure, tugire neza uduteze, tugire neza uduha amahoro, tugire neza uduha ibyiza, tugire neza uduha ibyishimo, tugire neza urandurane n'imitsi. Ico cyose cyoza kona ubuzima bwacu. Urakoze duhezagire, urakoze tubohore, urakoze duha umugisha no mu gwiza.